Ha? Mbuh datai senengaka ti nya mbuh datai ari nemu padah kedai aku. Apu ba punyi nyawa lalu enda nemu enggau bandau. Ba iya. Nama gedai nya telefon ku ba kalai bendar ne nama tegiga ne bendar iya. Telefon aku. Au deh telefon aku. Eh nadai telefon agi telefon ku jual telefon ku. Pia. Au. Oh. Nadai kereja jual meh Jual. duit au. Nama tai giga deh neh pengawa deh pulai kitu dah. Nadai. Aku bejalai kitu kan ngiga kerja. Oh, ngiga Ka kerja. kerja dulu meh. Hmm. Ka ngiga ti nya klinik ditu ko ni Iya klinik. meh klinik ka giga nama penyakit dai. Ah ka ti nya ngadu ke ngelai aku tu. Pia. Au. Amat deka ngelai. Amat. Berapa umur deh tu? Umur aku. Hmm. Umur aku ti nya umur aku 50 lebih ah. 50 lebih ah. Au. Kala agi ulih adau nya. Ulih. Eh. Nama gerai bendar enggau telefon aku. Ha? Dek bendar enggau telefon aku begiga ke aku. Eh aku ti nya ai nyin tadi tawau mi tawau sabeh mi sabeh aku ngiga endur ka ngadu pengelai aku nya deh. Pia. Au nadai endur enda penuh. Bukan enda penuh nya deh puah ku ngiga iya. Kada bisi endur ngaga ngelai ne nya. Ba iya. Dini deh bulih deh ditu bisi peda deh dah. Nadai nya aku minta tulung deh aku enti nemu enti nemu bisi ditu nulung aku deh. Bisi ga aku nemu endur siti endur udah aku nganyung kaban ku suba hin tulung. Ya. Au manah ngelai gaga iya. Manah. Tajam ngelai depan iya duit ai. Ya. Au manah endur nya legi ku mai deh kia. Aku suka nyurus ngelai aku tu. Nyurus ke ngelai dai. Au meh manah agi. Bapa itai ka dadu deh nya. Amu te mayuh ha. Oh maya nya enti gaga nya legi. Au. Enti baka enti dutur ditu ka, ini mesti ka. Ulih iya habis ulih gaga iya magang. Amat teka dadu iya magang nya legi. Ngihut lalu meh ai tu. Megi deh meh ketua tu. Pia meh. Nah. Ihut meh tua tu. Au nya madah kedai aku bisi ku meda nombor telefon ba sukabar nya dia. Pia. Au nya aku bisi meda ba sukabar dia bisi nombor telefon. Nya aku telefon kedai ah. Oh. Hmm. Nya lah lu kaban aku endur nya dutur nya kaban aku amat amat puh ahi mit kenya ketua. Pia. Au. Manah meh nya. Hmm. Gek tu ake. Ni irau dak aku ngulu kedai. Hmm. Nama teka Daya dadu deh dengan nulung lain aku kena. au au. Dek ka masang pagar nya atau nama. Lelak aku sampai sabeh sampai ti nya nem madah kedai puah ngiga. Oh, mak jauh. Tawau mi tawau. Tu ngarap ke ulih sigi ulih tu ngadu ke ngelai dek gerinti ku 1%. Ha. Hmm. Nya. Tok meh sai ku. Ju baca deh tok. Nya. Ah. Enda nemu macha aku. Oh, klinik ngelek tubai langkung. Au. Ah, tok neh. Dutur jeli on call ke ya. Pia. Rega nyabut ngelek. Ah. Ngelek luan 80. Pia. Meda ya meh. Ngelek belakang 150 ulih bayar pupuk. Pia. Ooh, nak tusuk belakang 150 ulih bayar pupuk nah. Last maya nganti terima EPF ke. Agi seh EPF dai. Bisi. Oh, bisi lah awak. Au. Gaga tauka ngelurus busai. Nah. Okey. Hmm. 300 ke ya? Ya. Cara maya Garai tanah. Oh. Ha. Bisa ditamu telefon nanti deka. Khusus 14 85 tekan 44 ngiga ke dirai. Au pia ke. Au pia. Nemu dah nak? Nemu. Dutur khusus ba menua nama tu? Gatar ke ya. Nak Enda empurau lesen ku iya. Ya. Ha, kita tu ah. Ngetu ala. Oi. Oi. Oh. Bukan lah ini isu itu. Nya nya kang ngipe nya nya. Ya. Oh, Din. Okey okey nya. Ya, anjung Din. Okey okey. Mak ini tuai. Nya. Nya tu kawan ku kada tu ni. Dah ya. Oh. Okey okey. Ngari. Tua register lah. Oh. Hmm. Hmm, boleh dia nyak pangap kenyak. Mai. Dia dah, mu nam mu nam. boleh bayar pupuk. Ah. Ya. Siapa nama dak? Linguah. Linguah. Hmm. Berapa umur? 25 tahun. Lapa dah berkenyak dah? Hmm. Nama ke pediah dak? Ka ngaduk ngelai aku. Nya peda dah nya, peda dah nya nya nya. Berapa iga ngelai atau? Aku nak nemu nu lagi ha aku. Benar. Hmm. Hmm. Ka Nah, wala ngipe. lagi rutu meda ah. Au. Ha tu. Tu sebagai dutur ga deka orang ngangau lega. Oh ngangau mansang ja tuai lah. Tama ja lega. Nya ke dutur jeli tarai ko hang lah. Au ya meh. Baru datai au. Baru dah makai tadi. Rumah nya ni nguntik nguntik indu misi tu kin tu ngadu ke ngelai tua tu. Nombor 10. Masuk bilik nombor 6. Duduk ada di tok. Tama. Sigi baka klinik ke mimpi tembau. Aku ulih ngau eh dia. Ulih ya. Ulih. Ya. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Uh, nama tu tadi pesakit tadi tu. Ya. Oh, dia gawa ba izin Yamaha tu. Kau ngai tadi doktor nu guai ku radio dulu. Aya ya. Kita ke cik eh ba meja register tadi. Aya. Hari misi ba kaunter. Ya. Ni ya. Lawa lawa. Cuba ai tu eh tu ai tu di Ah. Ah, nama ya. Nama pesakit tau lingu ah. Ah, lingu ah. Umur ya 25 tahun. 25 tahun tau. Oh, 25. 25. Berapa kaki ya? Panjai pendek? 25. Tu? 25. Matai krek ke kita dai. Ah, ya kene tu nama? Ya dah tahu. Kang agak ngelek. Oh. Kang ngerurus ngelek. Ngurus ngelek. Au. Ya kang ngena bayar pupuk. Cara Cara Boleh bayar loan. Luan lah. Ya nanya. Loan aja. Ah, luan. Loan aja. Au. Okey, jadi appointment kita okey. Ah, buka aku. tu panjai. Jadi tahu ya. Au. Nanti ngeliat di depan Au. 80 lah. Au. Dia kebab pintunya boleh ubah halaman dia tu dah suka pintu sitik. Au. Nanti ngeliat di belakang 150 lah. Au. Lak puluh. Ini ke sana pedih nyambung ngeliat tu lebih. Nama dia tukang urus ke gusai ke ngasih tajam ke? Ngurus ke gusai. Ah, ngurus ke gusai. Au. Ngelai ni buah lah. Ni buah. Oh, gusai aja. Au. Au, oh. Paling last maya luan tau dah terima IPF lah. Au. Jadi agreement dia tahu kabar dari lawyer empu bisa madah dia tahu nanti hendak dia bayar dia dah terima IPF ko ya. You no pay dia terima IPF now. Gusai ni kat babek kami baru. Bukan dia gaya? Tawa. Bukan dia gaya. Undi undi dai. Ha? Undi nanya. Jadi kalau dia babak gusai. Okey, tujuh. Tujuh. Ah, tujuh. Tujuh eh. Nama tes tujuh we tu. Aku tolong kena dia kena ngikut lagi. Nama tes tujuh. Tujuh bayar kau menya. Ah, udah terima IPF. Au. Ah, okey. Okey, setuju. Umur ya ke boleh ya? Mabek ya. Ke boleh ya. Nama babek ngusik-usik ke ngelek ja? Kai. Ngadu ke ya? Ngadu ke ya. Ah, okey okey. Ke ke nama itu. Au. Eh, ya tau, hari nyin ke. Hari no sampai habis giga no na. Ambil tahu. Ya, Ambil ya. Kawan kita. Nasihat nah. Mak ya. Kami tu subak lama dah mulai tua ya. Sama. Dek mendak ba iklan bersurat kabar ni. Au. Nasihat nah. Bang, cik dah surat tu. Cik Dah lo. Ah, tak tahu oleh rundi yang. Bayar pupuk, bayar loan oleh. Au. Nah, nama gini nas degai-degai nama mantau. Bukan dapat uang. Oh, oh. Nah, tengah aja beli aja. Ingat cakap babak gusai. Oh, malat nah dah ya nantinya Mana? itu. Madas. Mana mana? Mana yang suang madas? Oh, saya sakit lah ini tau. Oh, boleh ubat, boleh ubat. Boleh? Boleh. Nak nak belian? Belian nanti ada 5 ada belian. Malah jemaat. Malah jemaat. Ada temannya stabil. Wah, ini kebak-kebak wah. Ini gue aku ngambil terkena ngecik ah. Ambil. Atau nak cara lama atau sementara kita ngantik udah ngambil. Atau okey okey. Celap. Ni lah dah green tai. Nak amat maya tu kuat tapi nak nak ada nama. Mana dah ada mana? Ada mana? Nak baru kita ada mulai. Cabut jadi hari ni. Wah, ku ku hop lah wah. Yang kau belok ni. Kau wah salah tu tu. Salah ya. Nak bayar gaji kui lah. Jadi tahu. Kena ku hop. Tahu ah? Nak tahu. Pia. Kami enda ngena Salah. ubat ngapa. Ubat batuk chap kelapa Sepanyol. Enda ba mending aku enda takut enda irau. Irau. Wai meda aya. Kurup dulu. Tau dirup dik dua kali sepagi. Gurup ngai ke nyawa bau. Gurup gurup gurup. Kuha ulu telan. Ah ah ah. Uh ku dik. Ah bekesan dak. Masam. Ah ya ya. Masam? Bisa. Bisa. Ah ni wai. Ni wai tahap kedua. Macam sering kita kah? Nya. Kami nyabuk ngelik nadai ngena magic. Hmm. Asap nya. Ngena asap nya. Ya. Agi kita meda laban kami tu tradisional agi ga tu tadi. Tabung bala tu tembu klinik tu. Nya tadi cara berumban laban mua hari ti nitih ke pansik ari ke mata ke opis gaya ke mata hari ujan agi ka ujan ukai mata gaya mata hari gaya iya ke mata ke gaya hari ka ujan agi. Merangap deh. Sigi ke tu kaban. Dik lekak dek. Penat. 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 Anan tu rasa ken jai lu tu. Puntung. Ah, dek tukang ngurus kian eh. Nana nyu kepuang tunjuk ni. Eh, baik mata. Ah, nas kinge. Kinge. Nas kinge. Oversize here. Eh, betul ah. Aku ka panjat dulu ah. Ah, panjat dulu. Dita, dita, ya. Ani rau kering tai kau. Ya, ya, dia Yang mana? Oh, tu agi ulih adu ke tu? Hmm. Oh, oh. Tawat ke? Sepiak. Munyak ini ini ini. Nadai enda tu. Nama dikot ka nambah ngelik ka ngurus gusai. Ngurus gusai. Ngurus Oh, gusai. tau tawai ya. Ah. Nyadi tu kami enda ulih masang tu diatu laban utuh peka pedian nadai ngau. Tu balut ke mua sekali tu lah. Kami semina ulih ngemai tu tadi. Bechunto tu aja lah. Nyadi steel tu tu ke mau. Mau tu. Hmm. Tu. Ha? Pedai mata. Ya si ubat bisa si gaya. Mu biwas ni kena mata kau. Perangap kena baru. Nah kini baki hai tarai. Oh tau ka lancam kita tajam ge. Tau pun kenya ga. Nama nyawa pakai ikan namanya kan katanya lu lagi. Au. Pot pot. Awat. Ana mau dileh na deh. Dileh na mau. Ah sepiak. Bukan dia dah naik. Sepiak. Ah okey okey okey. Oh. Udah masuk dia terus. Udah wai. Udah. Oh, dah rutuh. Ah kersa. Kersa. Tok. Eh kena kau ni. Jangkang. Kaya kelidap dah tu tembok. Ayo kersa kau. 5 degree. 5 ni wai. Pin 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 tu. Ah 5 degree. Kau mesti kasih kalabat kita akan ngaduk usai. Ya. 5 degree. 5 degree. degree. Ya. Ngaduk belakang. Enam Celsius. 6 Celsius. Nak ditau ya. Ya. Kena ngetan ke dagau. Penebal gusai ya 8 Celsius. Gusai 8 Celsius. Okey. Agi ulih ya. Agi ulih cuba ngelek ambi ya. Laban ngelek tau kami ngai nyebut ngelek da ambi ya. Laban tu nya bisi fungsi enggau mata ngai mata kitai rabun. Ya nya kami nguna tetau laban tetau tadi achuk kitai ba pegau tau dik enda berasai deh kami nemu. Pansut angin ya. Nya ya tadi nya ya. Sugu. Ngai ke pansut ge gama tu bunsai. Ya. Nya tu kai tu nya tu. Kitai ngecek ke ketahanan antibody. Au, ngai ke buat temu gugur tu ai. Ya. Ne tu tu. Ya. Wai. Tu sekul deriba. Amat. Buka. Nama bisi meyo mimit. Ah ni beg laser. Cap baju nun tu ngayan. Ah tu kai baru ngelek tu. Enti kita beli tu ba kedai pia rusa ukai baru ngelai. Amat iya koget iya ukai tedempa iya au. Atau ngasuh ngelai kitai bauh baru tauka tajam baru. Ha enti meli pia rusa dia meli ba kami enda meli ba utai bukai dau. Ha ka ku bapa diatu aneh guai. Guai. Kena bauh ngelai tau ngasuh tan. Ada tan. Dia meli tu ba kami 25 ringgit ja tu. Dia meda mata tu kai sengapa tu. Buatan Itali. Hmm. Tu maya nyawa dek enggai merangap. Enti nyawa enggai merangap tu kauk ari atas. Gitang. Ah tu kauk betali. Exercise exercise pagi. Ya. Hmm. Ngamik tinggi ke. Ya. Utai semua tu tadi pemanah mulai gusek enggau ngelek kitai. Ya. Kami tu ari Kementerian Kesihatan Pergigian Malaysia. Hmm. Ha, tu last enda ubat tu kema amat. Mau tu deh meda tau nya peda deh nya. Solution ku iya nya. Ya. Tu penapis ngelek kitai sebedau ngelek ti tumbuh iya napis ari baruh nya dulu. Hmm, tu uji deh tau enti udah berubat tau tapi seminggu deh nya. Ya. Anak meh tinduk ai kena dani agi au. Nama te seminggu udah nya nama dah. Nguji ke iya ding alik udah tumbuh ko kena. Iya te seminggu udah udah nya. Layan dah bisi nya dah ku bisi dah. Nyadi kuntin tau laban ngelik tu udah tumbuh nemu kerambit mulut. Hmm. Kuntin. Hmm kenya iya. Hmm. Nyadi semua tu mayuh enggau ungkus ngudi tu. Tau dudi iya tu. Nama semua ngai nyadi tenchang tu aja. Alas enda dikitau ke kami muka jait iya. Hmm. Nyadi beto ke neh ku ngira rega dulu. Rega udah taip semua tadi tadi. Dah. Nama iya kelip-kelip api nya tadi mau rega iya. Hmm. Ha. Kia deh nunas. Ha, nama iya kena mau tau. Ya. Ni kaban tadi. Oh, amat kaban tu tadi. Biha ini. Hmm. Amat. Udah. Nama dek enggau ari menua? Ha? Dek enggau ari menua? Kian ke dek? Ukai ko menua. Aku ini andai dek. Oh. Nama api udah kelip-kelip kita mau ya? Ya. Mau. Kami nak cukup kahan. Hmm. Cukup. Al maklum lah bumbung pun belum siap. Ya. Oh. Nya alai tadi bapa rega semua. Ya, tulak campur semua dah. Au. 8 tambah 5 10, 10 tambah 6 8. 8 8 16, 8 8 10. Nama kemaya ada maya nya? Berapa semua? Semua ya. 18 tambah 18 25. 25 tambah 25 50. 15. Eh, 50. Salah kira kita. Nya aku ngai mai kita jadi Sama, kini okey, okey, tahu anak, akai. Ni kebutuh aja ni. Bergerap kita telegai. Ah, piep piep nya. Ah, berjamin kenya deh. Tau. Ah, nyadi ati bekenya. Ketok ja meh kitai. Ipiep dia nganti ipiep dah mayau. Tau. Datai ipiep nyila nama dik enda ga mayau iya. Mana nyeleh ke bala kami mabek gusek di baru au. Ya, mabek baru meh. Hmm. Amat udah habis repair magang lai atas ai. Enda, perengka udah standby magang. Nganti kau ngadu aja. Kami tu nganti operation masuk bilik bedah. Ya. Hmm, nya ya. Nulih makan. Tu endur dek, endur dek melapu apa nama semua tu. Ya. Ya, nya ya. Jadi Doktor, tu eh. nama ya tu melingah melingah sekedar nya. Hmm. Ni gue. Hmm. Kini lau. Kada ada juai nya tu eh. Engkau kini ulih kerja ya. Oh, tua udah sekaban ada ya. Hmm. Sekelas tua suba aku ngamai diploma doktor. Udah sekelas hai lah. Nombor tiga dah ambil dia. Udah ya. Udah nombor tiga lama rumah dah makan dia tahu. Dia udah lari ya. Hmm. Tingkir ngelek dia pila atau kalau rusak tingkir sebedau datang begini itu mesti kada baik ngelek dia. Sebagai bukti. Kala kita ngelek ya ne. Ya. Laban dia tadi udah makai uh, excuse. Aha. Lama dia udah makai tau. Silap-silap pansut baru ngelek dia malam tu. Tumbuh ah. Tumbuh ah. Tok kai ubat kelapa, kelapa Sepanyol. Nah. Hmm. Okey. Jadi tau tadi ada dekat meli tau. Koget. Koget. Tau dah beli ba klinik kami tau. Hmm. Tau. Oh. Tau ukai tadi ukai utai depam tau. Kena maya baru ngelek ja. Habatatus sauda. Nama ya. Kini laban iya tu nentu nemu pedih nal ga aku mai kini ke Tu ukai minyak buak, ukai minyak buak. Hmm. Hmm. Mana tengkerian ada buak ah. Hmm. Hmm. Nyadi darah semua udah likun. Diatu ubat ngambi ba kaunter din. Au, ni ngambi din. Ah, ubat lagi dengan eh. Ulih lalu tu ubat ya. Ubat. Oh, ni uap. Sida indu misi aku nyuai ni rau kita. Enda cukup bayar. Ubat nambah gusai enggau ngelai. Deka besai agi? Enda. Tajam agi? Tajam agi. Tajam agi. Tajam agi antibiotik beri. Mungkin ngelai janai. Keni dek gusai ari atas tu enda beri besai agi? Au besai agi. Oh keni ga mau deh ila. Ha. Aku udah geda mah aku deh. Amat salah aku tu ngacau tu. Au. Nama meh ngelai tajam ke? Au tajam. Au tajam. Nama tekempat. Jadi semua tu tadi 120 ah. 120 ah. Mudah menya. Ah mudah. Jauh mudah. Ulih bayar pupuk, ulih bayar loan. Ya. Dia pusit ya suak tu lo pia aku tau. Ngai sesuai lagi pulai dah nyamai. Amat. Aku dah ngipak balai nu misi, aku ngipak sesuai lagi. Ya. Betul betul. Okey. Nyadi nombor telefon ko tu bisi teka tanya sesuai silik agi 014 895 belakang kat atin ikan. Tau ya ya. Ha. Ya. Au. Sayan gerimen lo dutua. Gerimen. Ada baruh tau. Ada baruh tau. Ada baruh tau. Ya. Peda, peda, peda. Dutua. Culi dah. Oh dutua. Woi. Gaga gerimen jual ngau. Ngulih ke harga. Nak tu gunanya. Dia tuai wai. Kita kena jual tu sudah betul jepek gue uyat. Amat liat. Wai kapan nanya wai ke biak no. Biak kapan nanya. Tahu nya kena ke jembatan. Oh tegap kena lebat ulihnya. Bukan kaban dia. Nama lejek terluputnya. Bius lah. Bisa bius dia. Ah bius. Tu dah nau kami ngomisi tau tu kan dia ngau. Bahasa du tua tau. Bahasa du tua. Nama nyadi bius nya nah. Nyadi nyadi nyadi. Nyadi. Telefon, telefon ku. Telefon situ ke jepek dulu. Ni nak register tarik. Betul. Woi. Diri tu orang main hal lah. Anak wai ba kaunter. Ba indok kena sada melapor sadai. Oh. Oh tu. Asap tarik seruai kena magang seruai. Silap anzu heto lagi seruai terdepai seruai. Ha. Lah. Woi. Ni dia tahu. Ha? Apa utai dia pula? Ah, okey buat betul dia niat deh. Dia temu je betul dia. Ha, aku kan nanya tanya aku tanya ah. Nama ke guna manusia tadi ya. Ha? Ya umur berapa kak dek? 50 ngai? Anu berapa ribu? Bu pinggang, bu pinggang. Bu pinggang. Ala. Ala Mia. Bu pinggang. Mia. Bu bu pinggang ada guna ni? Tiga ke dua? Tiga. Dua meh. Dua sekali lah baru itu bisa dua ikut aku tahu. Mana kena tu maya kita kita ini yang tak 20,000 weh tiga ikut. Oh, mahnya rumah cukup. Boleh meh, boleh boleh. Tapi nanti kami nyua palak sih kena pilih yang di matanya dah meh. Hah? Ketua biak. Kening udah rek. Oh, ngai nguna ketua. Ketua ni buat pinggang. Ketua ni buat pinggang. Aduh, boleh lah, Mia. Lu ni sama lu ni lah. Ya lah. Ya, udah lu ni nya. Ate ya, pakai kami kami dok seluar. 15 aja lah. Siko 18 umur. Di biak. Boleh? Cincai lah, cincai lah. Cincai. 200. Oh, udah, udah. 200 ribu. Oh, ribu. 200 ribu. Okey, okey, okey. 200 ribu. Ah, okey, okey. Ate paknya ngambil ngatur bala nas ko lagi ngadu sesuai, ngasuh sesuai pulai ngambil sesuai di kami kami masuk lagi. Ate. Ah, wah, wah. Apa ya? Hah? Maya? Pila. Pila, okey, okey. Okey, okey. Pukul berapa? Oh, tengah hari hilang itu pukul 11.30 masuk pukul 1. Pukul 5 kena mereka menganjuang sesuai kian ke? Ah, okey, okey, okey. Okey. Ah, okey, kamja kamja lu, kamja lu. Okey, jadi pengawak sesuai tadi mujur. Mujur mujur. Berapa? Mayu untung. Mayu ni suah klinik oleh kena bayar suah klinik. Boleh, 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 boleh. Temuk perabuang silap dia dinding tu temuk. Tahu nak tahu jauh ke tepak lah buah kaik. Ya. Sebenarnya suai anyut taban kaik mana tengok dulu. Ya. Betul. Okey. Nah, itu peruntukan selama tahun. Jadi dia tahu Uhh nitih ke rikod bala nas uhh seduai deh masuk. Kini tu tuai masuk. Iya masuk ba wap. Nyadi deh tadi nganti ba bilik bisi siti bilik. Bilik VIP. Ah bilik VIP empu. Enda sengapa ke mengkeh seduai deh. Oh. Ani ra. Ani ra. Ah dia aja meh seduai deh. Likun likun. Likun cukup likun. Nya aja bilik nya lama ngena ikun kentut kurang kah. Ya. Ngai kena nu putar. Ya tapi sapa meda kentut nya selamat lah boleh lari pia. Okey jadi aaa tu bala nurse mari ngurus ke tu. Lagi ngambil ubat. Ya ngambil ubat. Ubat bius nya kurang ambil suai luput. Okey dah tau. Tuai nitih bala nurse tau meh. Ya bala nurse tau. Ya. Tu tuai klinik kami da Tubai Langkung. Aku tu tua. Ya. Ya nang sigi muka klinik kami. Ha. Jadi kati siko tu dah. Tu sekretari. Sekretari aku. Au. Ati orang nya baka jengap tadi benung Ari kemaya ma cabut ja lu sijil ngamat ari nya lila agi un ja lah. Iya lah. Iya. Au. So dengan ti luar dia dulu. Ti luar dulu. Au. Anda majak makai ubat bius nya supaya enda dapat angkat supaya lebih. Nama tu jingkai cuek deh. Nah. Ya ya. Bisi pekesan ubat nya. Bisi, bisi, bisi. Terima kasih ya. Terima kasih ya.